Kapitan Inteng. Naimbag ngagsapa marikwanang, umayak man dito'y tirsinam. Nakuwan Apa na sapa ka nga imay? San sapay mo tanariing ni kabadong rimwarkan. Anyat gatangam aya. Sa anak agumatang maray, umayak lamakiin nistoryakin ka. Nasayaat man nga road maray. Ala, sumra ka. Maray, nangagmon di baro a chismes. Anya chismes maray. Nakapso mo, gayam tiradar mo. Tadi mo pa'y lamaw. Anya nga min ayaday jay. Di anak ni Marites. Ha? Ni Vigay. Kagawad ko anang. Gumatak man iti may sabal ko ta tinapay. Masikog ka no di anak ni Marites. Isumo lagayam asaanan ang nagaw-awid di tabalayda. Kasta aya. Ay namaray, adamot saan mo nga maw. Anya ngay. Kagawad! Gumatak iti tinapay. Amamom ni Bita. Jessic sing asawa na Alberto. Wen, ay nakitaray kanumot ijay kabit na. Ay, una yan. Kano nagwapo ni Alberto nga asawa na. Nakitara iti sa balay. Kagawad! Gumatak man iti may sabal ko ta tinapay. Na, Ay, ni Kwarog agpukpukaw maray. Adan sa magatangan na. Saan ba tamasapol nga ipukaw mga kwarog? Saan nakatulang? Anya gatangam? Dakon ba daw? Apay anarabyan ka? Alas 8 iti rabi Kunak no nakaluto kan. Amom mat nabandogak nagtrabaho iti bangkag ta. Adda nga rod na panak. Napanamaya. Basta. Ayun gayam. Amom di anak ti Karo bataya. Aday ta ka manain. Ingkaglutan. Ay saus masikog kanu magayaman. Nakitaray iti katrabahuan na. Sumardeng ka. Chismosa ka talaga. Ingkaglutan. Tano di ka kabilan dita. Sige nga raw, inakaw. Nagsapa manin. Rumwarak ita ba daw? Agluto ka pa'y. Adda nga rod nagtulagan maikin ni Marikwanang. Di mo ibaga rumwar ka, kasta ka. Awan mo't dakas na iti itsurak. Aramidem pa'y matadag iti rumbang aramidem dito'y balay. Nagluto akmeten iti rabi ay. Si kameten ati agluto ita. Ayun gayam, ayan di chinilas kaw. Ay, di mo ipapilit ti kayat mau. Saan ka rumrumwar? Aglaba ka, nagluto ka. Ay saus, di nakmalapdan ba daw? Di mo ipapilit ti kayat mo kunaknay. Na. Apay ngay nalamatan ti Paris ti sinilas kaw. Tapno saan kan amakarwar? Ha? Kita man tilaing mau. Rumwarak lata. Di oray pa'y usarak da ito'y daan na sinilas kaw. Ni Maray ko yung timasabat ko Good morning, Maray. Good morning tao, Kapitan. Ay, sa dinong ay tipapanamta na sa paka. Di tala ang tersina ni Marikwanang. Na, kasla ka na yun mat nga daka ijayan. Una, taado dagiti pagsarsaritaan, may. Nay. Apay nga abangking mit ti chinilas mo man. Ay na, Kapitan, di mon pakibiangan ti chinilas ko. Nasalutsod ko lang. Malangaro din. Mapanak mo din, iji munisipyo. Kwarog, mapan ka man gumatang iti may sa kilo abangos iti tersena ni Kagawad Kuanag. Ha? Masapul ayang ay iti paggatangak. Kat, ijay mo ti kaasit gad. Diyan kaya ti mapan gumatang iti antay. Nay, Nakayulatan na. apay adi mo kayat? Sigurado manin nga da iti ninanatuyang. Kat busy da manin nga chismes. Ay, mapan kakit din. Tas sumangpot ni uncle mo inton madamdama. Kat nay, sa anak pa yan nakalutaw. Diyak nga rod kaya tantay. Ay, mapan kawin no saan? Saan ka nga agrason-rason, Kwarog? Sa anak nga agras-rasaw nantay. Nay, Kat no inal daw nga da iti ninanatuyang. apay ngay? Agchismis da nga rod kini Kagawad Kuanang. Na, Padasom ati mapan, tapno mapanaknakam. Naimbaglangan ta nasapa ka nga imay dito tersenak maray.
Ado ti oras tangang chismis. Win amaray, tapno makaado tamanan. Marikwanang. Nagawid ka no gayang mo ni Bite. Apay kano anagawid pay laang. Ay, mapan na ka no alaan tay gamit na. Aya, Marikwanang. Ada ka di pa'y lalakom abangos. Saan la day tamare? Kadwa na pay lakano tay kabit na nagawid di tabalayda. na ay, Marikwanang. naimbag man ta saan nga agreklamo ni Alberto nga asawa na. Jak mo jak sinaludson. Marikwanang. Ay, Ha? Ah. Ay sus, nimot gayam maribanang tagpukpukaw. Ay adan sa gatangan na maray. Marikwanang. wan, mabitlaang. Ay, anyat gatangam aya maribanang. Ay na, itayak pa lang dito'y Marikwanang. Mangmangag ka ti saritaan nyo ka ni Marituyang. Ay, umunag ka pa'y maray. No kayat mo ti makin ni istorya kada kamay. Ay saanen Maray, gumatangak lang itibangos. Tanay, dandan ni man ang ti panagluluto. Ay sigurado ang mabisinan ni Inteng. Ninanatuyang ka di day jay, Jipaw. Nagpigsamot ti silaw ti flashlight na. Won, Chip, iso. Naggapumanon di ta tersena ni kagawad kwanang. Agasam nga eh. Alas 10 ni tirabe ay. Itapay lang nga agawid. Saan nan sa nga mo nga adda curfew? At daytan. Nanatuyang! Narabihan kayo, may. Anya ngay kumatibibiyang mau kwaraw. Di yu ka di amaw. At ti curfew tayaw kat alas 9 tirabe ay. San yun samot anadamag nga ado ti makidkidnap ita? Oho, adaya mag. Alakit din, nana. Agawaan yun ti agawid. Tano saan? Pagmultaan da kayo. Ah, First warning yu ita Ngam no marabyan kayon tumanain. Talaga pagmultaan da kayaw. ha? Sino kayo kumamang multa kanyak? Na- Ha? Tanod kayo lang mat? Ha? Ha? Na Apay ngay anak karikap beton ti ridaw. Badong! Lukataman ti ridaw! Apay ayang aglalaw ka. Disturbo kay di pa naturaw. Lukatam ti ridaw! Nalamag dito'y ruwar! Kung nagmatangan ka asaan ka niya agawid. Tabisi ka ngamin ang mag-chismes. Kini mari makuanang. Ay saus, lukatam kitdaing! Tanay naglamag dito'y ruwar! Masyado utak ka mangilugat. Maturog kan di terwar. Na! Anya ngay ti pagturugak dito'y ruwar! Makiturog ka pa lang di takulungan ni Blakay. Anya! Ah, Maturugak ijay ayan ti asaw! idimbagag nagluto ka. Tama pa na kiti bangkag, di ka nagluto. Ay, please matan abadaw! Ala, no kayat mo ti mag-strike. Umuli kan di tatawa. Masadutak abumagaon. Saan na balay? Ta saan ko nga inlak? Diskartim matan Anya! Unay kamatan ba daw? Pinarigat nakpay laeng mat nga imuli di taptawa. Ganabem Anya tinlutom asidaan. Kinan ko amin ay. Si Kangay. Anyat inararamid mo iti may sangal daw. Saan kamot atim mulong iti bangkag ta? Kahit adangarod inaramid ka. Inaramid mo, de tamapan ka makichismes? Imot ka talaga. Na, Di nakpay imbatsan iti sidag. basol ko ba ay? Ha? Maturugak man langan. Agluto ka iti karam. Makalutluto. Abay, nabsog ka, anapan nakichismes. Sana ka mabisain. Ay, kat no kasta ka na yung aramida, makaala ka iti sakit mo. Kat di nakto pabasulan. Awan mo't ni Tuyang. Nagturugan na ngay. Nasapa mo't arimwar. Ay, di namanan inasikaso tinagluto kat naglaba. Pati agdigos, di na pa yan maaramid. Mapalatan makichistismes. Pare pa daw. Ha? Ay, pare! Umunag ka Anya ti masyapol, Mau? Intulod ko lang dagiti nateng. Ado ngamin timulan ni Banang kat di mi maibaws. Ha?
Ay, nagadubot din ta pare. Ay, agyaman ako nay umay ka tagkapita. Ay, si kamot na tagtimplay ti kapem. Ay, sige pare. Awan mo't ngaminan ni tuyang kao. Jak nasiputan no sa dino tinapanan na pare. Nasabat ko ti dalan. Mapan ka na, ijayan da kagawad ko anang. Ay, una yan. Di pa'y mauma amapan makichischismais. Agasam, masapa rumwar. Katrabiin taon niya agawad. Ay, delikado daytan pare. Kinasaritang nga raw, nyam dinak mo dengdenggain. Ay, parikot ko ni tuyang ko, pare. Tulungan na man ki di, pare. Anya nga taaya taramida, tapno agnakam ni tuyang. Kat bawasan nanti makichismis. Ay, Pagkunam nga ta, pare, agnakam pa'y nga ta, no papanawag. ipadas mo Angam pare, di mo kabilin irwar mo nga tadagiti usar na. Kat di mo papaunagan. Epektif nga ta, pare? Kwa, ipadas mo Ha? kasta idin ni Banang. Amaw, no niya tinaramid ka. Anya nga ay. Inruar ko dagiti usar na. Intulod ko iji balay da. Kahit epektif mo't laang, pare? Ay, epektif Manipod iday, kat kanayon nun nga da iji balay. Saanan amapan makichischismis. Agluton, aglinisin, kan aglaba. Kastaman nga ro taramidag, pare? Ay namaray, nagmayat nagtambay dito tirsinam. Ay, fresh air ko naman. Umat nay, anya ngay tararamidan ni kabadong ijibalayaw. Unag paisaw. Na, anya ngay dagijay iruruar na. Badon sama dagijay. Nasayaat nga ron no kasta. Ang mga no aglinlinays, no aglabakit day. Ituloy takit din tag istorya maray. Ay, anya nga minantay ko nam itay. Masikog sama ni Ninita. Jay man addatiin nyawin na anubyo na idinaminsan. Ha? Ay, wanan niya. Kasla nga min dakkel jay tiyan na. Kan lawlaw ti t-shirt na. Kan nakaligengs. Ay, saan akas idi akanayon ang nakapantalon iti fitted. Nadlaw mo magaya maray. Madlaw ko aday tamaray tanakadkadlaw mat. Ay, sausay. Ag problema lakit de dagiti naganak na. Ay, Kano kanayon amangag ko nga agap-apa da di tabalay da. Tunggal rabi adag pukpukaw. kasta aya. Wun. Nay, paypayapayan na kama ni kabadong. Anya nga tamanin ti bagana. Nagadumo di ruruar na agami yun. Ay, saus! Dagitin samot ang gamit ko dagi jay maray. Ay, katingka kita na. Ang mga nupuoran na, wanay balang na. Inteng. Anya ti sirsiripam di ta about. Damarito yang kan paribadong dungo. Na, apay, anyat na pasamak aya. Enruar ni paribadong dagiti usar ni Marituyang. Tapapanawon na kanon. Na, Kasanumot ngamin ni Marituyang. Day tala makichistis maester aramidin na. Saan nga glutaw, saan nga glinais, kan naglaba. ay, panagkunam inteng. Agnakam nga ta ni Marituyang no kasta ti aramidan ni Paribadong. Kastamot ti inaramid ko kang kaiday. Kanayon kamat ama kikakaaruba. Kat epektif man. Kitam ita. Saan kan ama kichismismis. Kan amumundag iti trabaho. Na, siyak manan tinakitam inteng. Inyik sampel kalaeng. Dakis aya. Ay, agulay ka ba na? Makit-kita kon nga umas asidag ni Marito yang itibalayda. Ay, kitain taman no anya ti reaksyon na. Apay nga iba daw. Gamit ko mat dagita inruar ma. Pumanaw kan. Di ka matla makatultulong kanyak. Ta makikakaaruba kalatan. Anya, sa dino nga iti papanak. Ay kumakambo ka mat na. Na, Agtaw, dagiti kompleto agamit mo. Inruar ko aminain. Walang labis, walang kulang. ay nabadong di mo mataramidan ti kastoy akanya. Ha, saan ka day? Aday tamot ti kayat mo ama pasamak?
Ay naumagaon. Alaim amin ang dagitang gamit mo. Taaramidem amin ang akayat mo kat saan kanton apakibiyangan pay. Ay, pangasim ka di abadang. Di na ko mapapanawan na. Di ka man naging sasangit dita. When now, kayat mo ta iskurtan da ka pay. Amapan ejektir sina ni kagawad kwanang. Ay, saan nakababain? Please, badang. Maawa ka sa akin. Ha! Di nakpapanawan. Ikarek, sardeng akon ti agmarites. Kan tumulong akon dito'y balay, basta di nakpapanawan. Please, buddy, my love! Ay, nanatoyang. Saan nadakas ti makikaaruba? Ngam saan kumaaday tati ipang pangrunam? Ala, agbalbaliw kan, tapno di nakapapanawan ni badong mo. Ala, sigay! Ditan tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Letes Celo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangay.